الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mahuli mga panangkuman na akama tartadto way kita nyo kaya paglibunan po insa unan tuod insa suko pinang inbunga hinbukbo niya beday sa sinhinang niya ay di maana kang upamahon insa suko nakatuntung pagkatuntungan ang bukad lang makatamang ko patay mangod mo nakatuntong ko sin mapatot ko tumawang nakatuntong ko nakatamang ko patay mangod mo tuntong ang bukad law ang iko'y sabi magkasigpitan ibang kapagyan sintay mangod mo yato ikuan gato ang mulong na nakatawang kako nakatuntong ka akahawpuan in nakatuntong pagkatuntungan akahawpuan al-jaza'u min jinsil amal in tumbas amurain kiawa dito habong asin aming hinangka naray nasabawan natin Allah subhanahu wa ta'ala mga balangkungan na agamanak patuntum ay ikon niya parman niya fadkuruni adkurku tumtuman mo ako tumtuman ka ba? Allah, ako. Tumtuman nyo ako, tumtuman ka ba? Bangsa upama, bang pagkahita, kaya tumtuman ka, kaya tumtuman kita si pagkahita, kaya diin na'y nagpapansyari ka o tayo kataan, yung magpakatumtum. Tartanto, magbigda, yung panuntum sin Allah Ta'ala, paipon niya, iban sin pagtuntong ka sin pagkahita. Nakabigda. Naray masawawan nito. In Allah Ta'ala nagdaak paipon niya, tumtuman niyo ako, tumtuman ka ka. Dito yung pagtuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Matawad ka ulamaan na to in nagbayta in nambok dahil hapagtuntong pa Allah Ta'ala amunin pagtaat kanya. Ang kanday sabihin Nabi kani Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbanda iwan ng sabda hadisnya man aqra Allah faqad dhakara wa in qallat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Quran isyusyu in nagtaat pa Allah iminang sindiya akannya yaram niya inahayaram sin Tuhan niya yan iman niya impiangangan niya tartanto imanong sayang nakatuntong pa Tuhan niya wa in qallat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Quran bisan pahangkat yung daing sambahayang niya sunnat pagpuasa niya sunnat iman simpag basa niya sin Quran bisan niya tuhang katyo ada kung alam si pangatayan niya yung pagtaat patuhan niya in haram-haram in halal-halal yan to imano siya nakatutuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala wa man asallaha falam yadkur sukpat si hadis isyusyu in nagmaksiyat patuhan wala nagtaat kanya
tartanto wala siya nakatuntong patuhan. Wa in kathurat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil Quran, bisan pa mataod in pagbasa niya sin Quran, pagsambahayang niya sin sunnat, iman sin pagpuasa niya sin sunnat, adapun wala da siya nagkakaharad patuhan niya, hiniinang da siya silyangan niya, wa in man siya tartanto nakatuntong patuhan niya. Naray nasawawan niya ito mga palangkungan na agama, ay ikaw pag hinangsindiya akan iman pag-anib ng hadyangan sa langko-langko ini patong panuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakamit yan, impagtuntong kanya ang waktu ang mga ibadat yutangan niya tampat iwan waktu. Dahil sinsambahayan dito tatlong waktu. Dahil paghaji dito tatlong tampat. Mapuas din ang mga ibadat amin wayo dito tatlong waktu iwan tampat. Sa kaulaw lain dia akan nyaon na waktu iwan na tiyampatan. Muna-muna na tuod pangin kita nakatuntong kanya asahabu kasambu iman kahayang katuntungan din sa kita sintuhan asahabu kasimpitan iman kapunitan. Nagsabday Nabi tayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allah fir raha ya'rifka fi syiddah. Ingat ka, tuntungan Tuhan mo hasabu kau masanya, asabu kau masampu, tuntungan kau sin Tuhan mo Rabbul Alamin hawak tu kau nagkasisipika. Ang pawayon ni tanam, sin magkahi ang pagkapatuhan na Rabbul Alamin, inhat magkahi, way ngumita ng bang kita katuntunan sin pagkahi tarang kita kaunahan saja. Subhanallah. Way umitan na nadiin na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kita makatuntong sadya, bang kita makatuntong sadya, kita bang kaunahan ta. Bang kita kasisigpitan na, bang kita nagkamimiskinan na, bang kita habdion na, bang kita uhawon na, bang kita pumipuhingaon na sinpuntaray man sin sa suko mamuhinga kato. Ang pawayon boleh rapat ingano siya intabiat tumawag na patuhan niya, mawayak siya iman sindi bang siya magkagunahan na numanang nakasigpitan, wayon boleh rapat sada siya tumawag patuhan niya, umangkat da sin liman niya, sumandong dapat pangatayan niya, ya Allah tumangga. Subhanallah. Na marayaw sadya bang siya sabo tumagpatuhan niya, makauntung-tungod kanya si Tuhan niya. Bediin na bang wayon tungtong. Mangi uning isayang tapatuhan ni mang pangayoon bang wayon tungtong kato si Tuhan Rabbul Alamin. Mangayo kita pagkaon, mangayo kita tutabangan, sa in kita wayon kita nakatuntog ka. Nahabiat ko yung tagbos, doon na ka matahala in tatabangan dahil ka si Allah Ta'ala. May ta, pasal tiyahala taray sa pimpaluntong ka kanya. May ta matahala. Bukod sa duwag dinatawa mo, sa upamay ng bukipon mangayo at Tuhan niya Rabbul Alamin at daw yan nagkasigpitan siya wayon na makatawang kanya. Di mananda siya sin kasigpitan. Pasal may ta, tiyahala ni panuntong niya patuhan. Sa way, bukod sa tuwag din na siya tawamon sin Tuhan, sa pilaad daw yaon ay hindi ka makabak na rin titi. Makabak na tatabangan. Makahaw na rin ang kasigpitan. Uno ba ingkira-kira si manusia, amuin nakabak man pilaad daw kasanyangan, inagdihil kanya, sinkasanyangan niya, o iwan na gawin ka nila yung kasigpitan niya to, duhain ko namin Tuhan niya. Amura
suko nagpatahala sing patumpanuntom niya patuhan niya, tahala day sa pindatabangan kanya si Allah. Saan nakarain para ng Tuhan Rabbul Alamin. Magpanggaugin rahmat niya. Intutulungan niya, ibang tatabangan niya. Ada paninipon niya mga kajaman na yan, mga yukpatuhan, ibang pagtawad niya. Makatay po din na siya patuhan niya, Rabbul Alamin, mga yuk na siya kaampunan. Mga kunas hindi na mag-isa-isa, di ba sindubain na rin hadto, ang wakto, hawakto rayan. Tabangan na sa sinamang subhanahu wa ta'ala. Akahaupuan mga palanggungan na arama, impanuntum patuhan Rabbul Alamin, impagdaat pa Allah Ta'ala, hawakto kita, bukong pahakasigpitan, tartanto ba mo dumatong masigpit sa roon doon, tatawagan siya. Demikian bang kita isang nakatutumtum na kanya, sa adapon nakatumtum kita magka-lirap, doon sa Jatimog, Timawad din panuntum tarang kita halaw kasigpitan, magbidda yung tatabangan yan ko yung sinamin, nakatutumtum kita hawak to kaya. Nabangwayon tugod panuntum tarig sinangay, so ay sadya kita aming nagkasigpitan ang pakita makatumtum, tartanto tahala yung tatabangan ka ko sinama ko subhanahu wa ta'ala. Ang paway pagtuarwa, impanuntung pagtaat patuhan Rabbul Alamin, iman simpapong sindila ka, ikalagpas din haman sa kanya kabinsanaan para tumunkan niya. Bating kita niman siya, pagabdion, pagkuhaon, magkasakit. Nabang kita niyo katani, iwawon, abdion, iban naman ang masakit, tartanto ing silawak tapang buko na. Amunin Allah subhanahu wa ta'ala. Napag kita yung nag-iibadat angay, asal kita nakatutumtum patuhan Rabbul Alamin, bisan dumatong ikasigpitan niya. Way gisin way na namun nakasalita, katawangan si Allah Ta'ala. Kita niyo ba yung Nabi Allah Yunus alayhi salam, din ang mga kanabihan, na ikaw ng sing kanabihan, magtataan patuhan, darang nakatutumtum, kam naman ikamatawaran waktu nila, nakatutumtum na sadya pa Allah Ta'ala. Doon na kay panuntum sindila, amunay mamungkaw, la ilaha illallah subhanallah wa sintuwain na, panuntum sinanggaw ta, amunay huminan ko sinhinang marayaw daakan niya, panuntum sin pamatayan, amunay pag-iman mo, pagyakin mo, pagtawakal mo, pagsabar mo, nakatutumtum in pigilan, in pamatayan, inanggaw tabala, inanggaw tabaran, iman sindila, nakatutumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Then sinangay, dumatong maling kasigpitan, kamangon sin Tuhan Rabbul Alamin. Nabi Allah Yunus alayhi salam, tiyon sin kaumbo, ista sa laguhan mo. Yadto siya halong katigin luman, mayroong makarungan niya, way na makatamangkan niya, pagmalingkan siya kumaniwan sin Tuhan niya. Nabang sopang na inno alayhi salam, tinggal daw ako puling kiaunan niya, nag-iibadat patuhan Rabbul Alamin, amita si Quran, falawla annahu kana minal musabbihin, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Pagsadya ko puling kiaunan si Yunus alayhi salam, then hamang mga siya nag-iibadat pa Allah Ta'ala, then ang mga kanabihan, then hamang mga nakatutumtum kanya. Daw si kaymanan, amunay ayat, yamunan in, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Sa lago-lago kalimaya ko, tayo mamod, bagbukiyan, hawag to pa ko mahayang, sampai hawak to ko masigpit. In Yunus alayhi salam, nagkasigpitan na lang sin kombo. Sa nagtimagtak in panuntom niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iman sin pagjigil niya pa Allah ta'ala. In tumpas kanya sin Tuhan. Falawla annahu kana minal musabbihin. Bangkukon sa Diyos, alam na nag-iibadat, iman nakatutumtum patuhan, iman sin pagpamong niya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Bangkukon sa Diyos, hasabawan mo, lalabita fi batni
yung pagbaya, imagdaakan ka, bukod natin pagdaakon niya, ipon niya, sampai yung mga kahayop-hayop ang kabinatangan, daakon si Mama ko. Nagdaakon ko ang Rabbul Alamin, akaw mo, ipapaluwa. Nakakuha ni Yunus alayhi salam, dahil halong sintiyan sing kaum mo. Naampay Yunus, suntuan sing kita nyo kataan, upamahan din ang mga nagpaparat sa iya pa Allah Ta'ala. Nabangkitan nyo magtanda, Yakob beriman, Yakob na mga ko beriman, bang magtanday iman, mimikit halong sing pangatayan mo niya. Tuntuma, mabaya ko di mabaya, numanamda kita kasigpitan. Sabang kita mabaya, sindumanam kita kasigpitan, sing aun darahuan ilang katabangan dengan Tuhan Rabbul Alamin. Suway kita nakatutuntun kanya, hadi pa dumagpak in kasigpitan niya. Darantay pa mong la ilaha illaan, wayroon Tuhan pagdagipunan ba't malingkaw ikaw, subhanaka, mahasot si ikaw ya Allah. At sinamahasot siya, uno na sifat mangi, uno na sifat kulang. Bukunin Tuhan ini mahasot siya, hanap papanjarinan siya, away kapus paigdahan. Mahasot si Tuhan, karena maning-manusia, dia panjari niya, asupaya niya madaak mag-ibadat man Tuhan. Naray na sa baban yan, bang tanong niya tutungtungan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tungtungan na to, dumatong dahil katabangan, way pagkalu-kalu, dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila yung katabangan dahil kanya, way rukun na katabangan luwa yung makaroon sin katabangan. Bisan pa imanus siya, nagbangkat, ababaw sin dunya ini, umagaw sin kawasan, umagaw sin alta mo, kumawak sin kamuhin mo, ba't malingkan bang di pa iubod sin Tuhan Rabbul Alamin. Parilalaon ka rin kanila kata, tartanto way kung dumagpak kayo isang ulo-ulo na. Subhanallah. Ang yan yung tatabangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naringahalan ito mga palanguan na akama, nakabigda in Tuhan na ito Rabbul Alamin. Bukod in Tuhan na ito, biyasin ipon niya. Iniipon, ang madya, hindi tumtum, ingkapatot niya rin atau duwain. Yung tumtasakan. So ay mako, katumtuman. Sa awak to, di niya katumtuman, ingkapatot sin duwain yung duwain. Ada po rin Tuhan Rabbul Alamin. Yung tumtum na ingkapatot niya, rin ang ipon niya, mas lagi niya kaya tutumtuman ingkapatot sin ipon niya rin kanya. Ingkapatot niya ro na ipon niya, amo na tumtumon siya sa impanuntong sin Tuhan. Nabi, dahil sin panuntong sin ipon. Ba't ito iniipon makatuntong sa Diyawang yaw ni pikilan, yaw ni nakkat, yaw ni kita, yaw ni arumdungan, ada po ni Allah subhanahu wa ta'ala. Di magpakunan hayat ko katan, nakatutuntong na siya paipon. Ada po. Bang iniipon na ngayon mabawin panuntong niya nakataod dahil sa ating panuntong labi-labihan kanya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ikan na mga palanggungan na akama, ayaw kita nyo magbahil-bahil, ayaw kita nyo magsiyasya, subayra kita nyo makatuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ing sa lagbo-lagbo na panuntong na to kanya, ang imara sin amal yaon, ing panuntong sin pangatayan, panuntong sin pikiran, panuntong sin kataan ng bautabar. Yaon na tibo kataan along sin sambahayan. May tarang kita sambahayan, nakatutuntong dahil nila na mamasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nakatutuntong dahil pikiran ilang pangatayan, pag mga sambahayan, wayon manusia ika. Nakatutuntong dahil kataan ng bautabaran. May ta, umangkat sin lima, umuko, sumujud, diningkod. Nakatutuntong na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kandil sa lago-lago panuntong kanya, wa aqimis salata lidhikri. Palinduga isang bahayang mo. Muna isang bahayang 5 waktu, asupaya mo ako katuntungan. In nagpalindog sa isang bahayang 5 waktu, nakatuntong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang siya nagsambahayang 5 waktu, darang panuntong. Nakagkiulangan niya 5 waktu yan, hilangan niya, yawatan niya, ulang day sa panuntong niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na magway pagbuwara mga kadunungan kalasahan, magbigdain jukot, iwan sin kunaw.
nagsama sinukatan tarakan, di nila mapagsigo, injukop, iwan simpula. Naray masawawan yan, ay kita magbawa. Bang jukop din panuntom takannya, jukop yung panuntom niya kato. Bang kulang may sa ating panuntom niya kato, sa mamarahin, in sumambahayang kita niyo. Pila minutes dahalaw sinang kaadlaw. Hirang kita ni sin Allah Ta'ala, kawanta bukat jam. Diyan kay si Manus, yulo na. Pila minutes din biya kayo sin Allah Ta'ala. Huwag isang na ngayon Tuhan ng kajam. Ikagtutan ay nambok sa bahayang ni Mansin pagkain ngalit, 10 minutes. Us. 10 minutes along sin lima sa bahayang, 50 minutes da, kaiman minute da. Impian ngayon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halong sinang kaadlaw, nayakaw ipon niya, nakapakain mo na ikawan tagtuja liban sinang puno. Subhanallah. Kay maminit impian ngayon sin Allah Ta'ala kay mo sa intong bas niya, katumtuman niya na kaulihatong niya, pagpaadlawan na. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mahuli pulakalan mo na aham na init yung muna patuntun ko kabilhawa. Dana ikaw kataan. Bangaunan nakaptaman ko, pinangko, hukum matanam, amatatay na si kabukataan. Pangayuan ko ito kamaaban. Murah-murahan yung kung kita nagkatan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adlaw Jumaat gayaw, din ang mga wakto, tatay na si Allah Ta'ala. Mga kita nasulipat lahat. Ibang man ang karaan yung pangatayan na tukakan. Ibang kita nyo na, simpanutong magtukan na. Ibang man, bisa kaong nakalupahan na to. Ayaw sa diyang kalupahan na to rin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami at si Mano sa iyong magkalupa. Sa angyanan si kita ni Muslimin, mu'minun, bukod na tabi at pangkalupahan ka ng Allah. Bukod na tabi. Sa magkalupahan na unagtingan na iwan sinunono na, iwan sinduwain na, iwan na simpagtod niya, tabi at yagto. Sa ayaw sadya, kalupahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi-sabihan ito pagkasyara ay nagdaak simpagtod. Makatumtum kita, Panginoon takadya bang kita makatumtum, sim mag-ihidayat katan, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Ya ayuhan ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات ربنا لك. اللهم ارزقنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظنا بالإسلام القائمين واحفظنا بالإسلام القائمين واحفظنا بالإسلام الراقدين ولا تدع فينا عدوا